tá muna caméar ceist híideag a ríis ceist a buinean le feig an luach den slean se lenas ach anis tá muna caméar ifir begánin de friúil sa ex carm le lúda dó. Okay, so tá muna scríomh na gná rudaí scríomh amach an slean ach nunad ex tá muna chuirteach lúda dó. Agus leanmid a raig le lascuin le I roinnt seomraí dúrcha nó lubíní cóchtaí olbhar roinnt sa múdáile. Okay, so sa cás seo tá lubíniging ach nílach rud amháin sa lubín seo agus rud amháin sa lubín sin, so ní léon rud a déanamh bhain. An sin an cócht, so we have cócht amháin le dé lá leis, so tá mé cinné scríomh, so we have trí fá. Lúda dó cearnathe, lúda dó fá lúda, so lúda fá lúda sin móda, dó fá dó sin cethair. Agus scríomhid amach an rud eile. Okay, that's an cócht. Anis an olbhrú, so sin é an olbhrú, trí fá cethair agus lúda dó fá lúda dó. Ná daonrúd fí lúda fá lúda. Okay, so we have trí fá cethair dó dhéig, lúda fá lúda sin móda dó fá dó sin cethair agus tá sé againn. Ní léon roinnt agus an simú dealú mar is gná is féad le dhéanamh in éon ord. Dó dhéag móda cethair sin séideag agus an sin fiche dó. Okay, sin é or freagra sa ceist seo.